Rituko ria rero abamenyi korwa ase ewodi ya Ichuni ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii nigo baba bakogechigwa kobwatekana ne chibasari echio chiarenge kobwatwa kobene rituko ria rero magega y'abamenyi abaiga gotanyora chibasari echio ase nonye nabo nigo baba bagoikerana ase chiobisi chi'omo MCA o Ichuni omosike Wycliffe Siocha Korende chibasari echio chi'egredi ya ikomi chiarenge koenanwa chitanyara koba chigoikera abamenyi b'ensemo eye iga, aase bono babeire bakoboria banyare koba bakoegwa chifomu echio, erio chichie kobakonya nonya nose okoira abana babo ase chisukuru. Bono nkumeti ng'a ekero twabogete mambia, toratotigete abana ebituma ime chisese chikoira, tobwate abana ebing'u baria togotereka nse ng'a tiga tominyokie ebasari ekonye abana bande. Twamana goika aa, twamana gotebwa ng'a keroka, ekero togoaka chikura togoaka egetuo, anto nebinto tware korenterwa ekerubo ebinde bigende makanda bakoirwa boirenterwa mpaka nyomba, eyio ne issue ebeterereti. Igo naigete aa saa kumi na mbili ya mambia, insoe eraini kendabu. Ingoika omosacha amanye gocha atotebie ng'a torori keroka, keroka nyamira togochia, gose embwa embande tore iga, korwa mambia tochandegete intwe ntori koria erancho kemorero, mbwa embande tore tokorara. Omosike Simbarati, orore amasikani totasareka asore, baminto. Tobasaba tobekere omwana oito inse embande, Amasikani asareke, chifomu torete run tori korwana eba mpaka mambia tokorara ne chitochi aa, toganyete abana baito ebare isiko twachandekire ng'aki togokora, nekerubo iga iga tokobera, ntori kobenda ande onsi buna abakungu, nintwe toiborete tokwane. Nyaribari Masaba, ne rituko ria rero tware koegwa chifomu, naende togatangaserwa igoro, maiso marore mogaso igoro, ing'a togende mpaka ekerubo, Togende tochie koegwa chifomu echi aroro. Twabogete mambia, nonya nomonto onde nkogenda esabari ende eng'ao, twasaba kare ang'e agatransport aka karanyikie ekerubo. Naikire ekerubo, naende namanyire gotebwa ng'a bono bono nairana mpaka keroka. Ing'ai bono ngochakera namagoro ngosoe naende naende naraire enchara rituko ria rero. Bono na abang'ina barenge igaa bono bachire abange abande basinyirwe abande baikaransete gochia aria, basinyirwe nki bagokora enchara yabaitire igaa. Ofisi eria ere keroka. Erusigwe oro echie ekerubo ase abanto bonsi bagocha banyora egasi yabo yakorwa ere buya. Onye egiti keria koba ororo, onye nomowati admin ogotogambera, rirorio tiga arwe ororo toegwe omowati admin omoao agende ase akogenda tonyore omonto ogotebia amang'ana okore ki? Oigwa. Nyasae igo tiga intwe ntori gosuka korwa iga iga. Mpaka chifomu toreterwe, onye nchiri gocha, tomanye ntobwatie abanto tobwache gotoa chifomu, na omwesimigwa oito baanse komosareria erieta. Bono naintwe togoteba iga, bono Ichuni Kwoti nebwati omwesimigwa aroro oyokorokwa Siocha oyio ore embande, nabo tokonyora eripoti eye korwa egavana yaito Simba Arati. Naki ekero ntokonya goteba baminto, naintwe togoteba onye nere no etwisting togenderete gokorerwa, atoerese mapema buna Nyaribari Masaba, ntobwati ntobwati egavana aroro, tomanye ng'a toitachere buna abaibori, rinde rionsi eserekari eye yatosumbuire.